Uniaun Europeia apoia fundu ba organizasaun Rede Feto Timor-Leste ba realizasaun Konferénsia Feto Munisipál ne'ebé sei hahú iha kinta-feira loron 3 fulan Outubru ne'e iha munisípiu Baucau. Kuarta-feira ne'e, Komisaun Organizadora Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ba dala neen, Judite Dias hatete, liuhusi Konferénsia Feto Munisipál ne'e, Rede Feto sei halo konsultasaun ho feto sira iha Timor laran tomak, kona-ba promove igualdade jéneru no mós empoderamentu feto Timor-Leste. Konferénsia ne'e sei realiza iha munisípiu hotu, no sei konklui iha Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ba dala neen, ne'ebé sei realiza iha fulan Dezembru tinan ne'e. Tuirmai, akompaña informasaun kompletu husi Prezidente Komisaun Organizadora Kongresu Nasionál Feto Timor-Leste ba dala neen, Judite Dias. 2024. Uniaun Europeia fó apoiu finanseiru ba Rede Feto Timor-Leste atu realiza Konferénsia Munisipál Feto nian. Liuhusi konferénsia ne'e, Rede Feto Timor-Leste sei halo konsultasaun ho feto sira iha Timor laran tomak kona-ba oinsá atu promove igualdade no hakbiit feto iha Timor-Leste. Kontribuisaun ideia sira sei hatama iha dokumentu polítiku ida hanaran Plataforma Asaun Feto Timor-Leste, ne'ebé utiliza hodi rejista no monitoriza kompromisu no atinjimentu sira iha promosaun igualdade jéneru no hakbiit feto. No sei lori servisu advokasia nian ba lei, polítika, sistema no programa governamentais nian. Atividade konferénsia sei hala'o iha munisípiu hotu-hotu. No sei konklui iha Kongresu Nasionál Feto ba dala neen iha Dili. Partisipante sira sei inklui maluk feto sira husi setór oioin, mak hanesan agrikultura, edukasaun, empreendedorizmu, saúde, polítika, no asosiasaun feto sira-nian husi nivel aldeia, postu administrativu, no mós kapitál munisípiu nian. Durasaun ba konferénsia loron rua iha kada munisípiu, no inklui aprezentasaun rezultadu monitorizasaun plataforma asaun, diskusaun grupu iha área temátika ualu, hanesan justisa, edukasaun, saúde, ekonomia no empregu, polítika no vida públika, inkluzaun sosiál, ambiente no mudansa klimátika, integrasaun jéneru no mós halo identifikasaun no hili delegada feto hodi partisipa iha Kongresu Nasionál. Kongresu Nasionál. Rede Feto Timor-Leste nu'udar rede organizasaun ne'ebé servisu atu promove igualdade jéneru no hakbiit feto liuhusi advokasia, rede servisu, fortalesimentu institusionál no harii kapasitasaun. Rede Feto hamahan organizasaun membru hamutuk 46, ne'ebé 27 sei ativu iha prestasaun servisu no halo advokasia iha munisípiu sira Timor-Leste. Ami presiza tebes ho Uniaun Europeia atu suporta. Hanesan ami nota katak Uniaun Europeia iha kompromisu forte tebes ba asuntu promosaun igualdade no empoderamentu feto liuhusi apoiu oioin. Hanesan inisiativa Spotlight, empoderamentu feto no advokasia ba asuntu direitu feto nian. Ami ho kontente atu hatete katak apoiu husi Uniaun Europeia signifikativu tebes ba Konferénsia Munisipál Feto iha munisípiu 12 no RAEOA, ne'ebé sei realiza iha tempu semana neen hodi kompleta konferénsia. No pontu ikus husi konferénsia ne'e mak Kongresu Nasionál Feto nian. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.